Amen. Marende hita nomor 301, ayat 1 dohot 6. Las situtu rohangku. Tadeon ma. Las situtu rohangku, mamuji Debatangku, sijaga ngolungkon. Hori habangsa ni tongtong naeng pujionku, huhut pasangaponku marhite Anakmi. Manguru tu Tuhanku ma au di sasude, ditogu Debatangku ma au tu na ture. Sai pasupasu ma ulaon ni tanganku, sude sibahenonku, o Tuhan Debata. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga dipabotohon Jahowa tu ho ale jolma manang aha na denggan. Nunga dipabotohon Jahowa tu ho manang aha na niluluan ni Jahowa sian ho. I ma mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di bangsa. Marpangalaho hasarepon ma maradophon Debatam. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Amanami, parasi roha na sumurung marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di pangkataion di sandok ngolunami, dipapungu Ho asi ni roham di hami marlas ni roha manogot on, di inganan on, di atap ni keluarga, anggiat marbolon-bolon tulang. Di tahi roha ni keluarga do naeng pajongjong bagas sibaganding tua nasida di inganan on. Sai marasi ni roha ma Ho. Sai Ho ma na mamasumasu sian na mamuhai, sahat ro di na paujungkonsa. Ho ma sai na Patupaon angka na ringkot di keluarga, anggiat tulus jongjong bagas di tingkina. Ho ma nang na mamasumasu angka na mamandei. Asa tung margogo marhahipason jala marhatauon mamandei bagas on. Sian na mamungka sahat ro di na paujungkonsa, bagasan Kristus Tuhannami. Amen. Hita. 309 ayat 1. Rap Tuhan Jesus i. Tadeon ma. Rap Tuhan Jesus i, buka ulaonmu. Ingkon tu Ibana i parguruhononmu, baen Ibana donganmi, hehe dohot modom, ege ma bagasna i. Rohami paohon. Hata ni Tuhanta di Psalmen 95 ayat 1 sahat ro di ayat 6, anjaha marganti sori. Hita ma Jahowa, taonophon ma partanobatoan ni hatuaonta. Itadophon ma tu jolo ni bohina marhitehite pujian, itaolophon ma Ibana marhitehite ende. Ai Debata na timbul do Jahowa, jala raja bolon mangatasi sude angka debata. Di bagasan tanganna do angka ojahan ni tano on, jala guru di ibana do punsu ni angka dolok. Guru di ibana do laut, jala ibana patupahonsa, jala Marsinggang ma hita tu jolo ni Jahowa sitompa hita. I ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita, marende hita annon, martangiang pangotianon ma sian Tulang. Molo Jesus donganmi las roham. Taendehon ma. Molo Jesus donganmi las roham, Jesus i pangurupmi las roham, pos haporseaonmi dohot pos ni rohami, mardonganhon Jesus i las roham. Las roham, las roham, mardonganhon Jesus i las roham. Marsinondang ma di ho bintang pangirimon i, mardonganhon Jesus i las roham. Tapasonang rohanta, martangiang hita. Ale Jahowa Debata Amanami naung husomba hami, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, gok mauliate hupasahat nasa rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Siala hupangkilalahon rohanami do balga ni asi ni roham di tongatonga ni pardalanan ni ngolunami. Tarbaen hami marhahipason sahat tu tingki on. Dipataru Ho hami ale Tuhan sian inganannami be, sahat hami marhahipason ndang ala ni gogonami manang ala ni burjunami, alai ala asi ni roham do Tuhan. Tangkas do dibereng Ho ale Tuhan parpunguannami apala di tingki on, na niontang ni hasuhuton amanami Ama Elia Tampubolon dohot inang i boru Manullang. Di na adong pasupasu na balga sian Ho ale Tuhan di ngolu ni nasida. Tangkas di apala di manogot on, di na laho mamuhai ma hami saluhutna niontang ni nasida, angka hulahula ni nasida, suang songon i angka parhalado ni huria. Di na mamulai ma nasida laho paturehon bagas nasida on ale Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho. Ho ma tongtong na maringanan di saluhutna parngulmiton ni ngolunami, tarlumobi ma di apala partingkian on. Ale Tuhan, patuk sude angka na ringkot di keluarga on. Ho ma tongtong na mangalean hahipason dohot angka silas ni roha, suang songon i angka pande bagas nasida, lehon hahipason ale Tuhan, asa boi dipature nasida bagas on simpul tu na ringkot di roha ni nasida. Sudena ulaonnami ale Tuhan, aha pe na laho sipatupaonnami, tarlumobi na naeng sipatupaon ni keluarga on, hupasahat hami ma tu adopanmu. Ho ma tongtong na mangula di tongatonga ni ngolunami. Mauliate ma dipasahat nasa rohanami tu Ho ale Tuhan, hupuji hupasangap hami ma goarmu, na hot ma i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Nomor 826. Gloria Tuhan. Gloria Tuhan marhite hatami. Gloria Tuhan marhite hatami. Songon ulaon mardongan Tuhan di sumurmi. Gloria Tuhan marhite hatami. Las ni roha hami Tuhan di manogot on marhite pasupasum di bagasan hahipason, dipatupa asi ni roham hami di tangan ni amanami, inanami dison. Disangkap tahi ni roha nasida Tuhan, naeng pajongjong bagas sibagandingkon nasida di inganan on, na dibuhai marhite peletakan batu pertama di bagasan manogot on. Ale Debata Amanami, satongkin nai pangkulinganmu hami saluhutna, tarlumobi amanami, inanami, keluarga na mangkalashon peletakan batu pertama di bagasan manogot on, na gabe gogo di bagasan nasida, na gabe salido sinondang laho manguduti pembangunan di bagas sibagandingkon nasida tu angka tingki na mangihut. Bohi ma las ni rohanami Tuhan, asi roham di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hatiuron di dalanku. Ima sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Tuhanta, hamu ma keluarga Amang Tampubolon dison. Tutu do, sian sada pengalaman na marsiarga do pandohan on sian ngolu ni Raja Daud. Di bagasan ngoluna, di pardalananna di tongatonga ni na mangoluhon bangso Israel. Di pardalanan ni ngoluna, mangojakhon ngoluna, di tongatonga ni ngoluna di portibi on, mandalani ragam ni hamaolon, mandalani ragam ni angka las ni roha. Didok ibana, hatami do sulusulu ni parhu jala hatiuron di dalanku. Taboto do godang sinamot na jumpang ibana di ngoluna. Godang do arta na jumpang di bagasan ibana. Godang do ragam ni angka pasupasu ni Debata na dohononta secara material jumpang di bagasan ngolu ni Raja Daud. Alai tung dihilala ibana do sisoada ni, molo soada hata ni Debata na patiurhon pardalanan ni ibana. Sisoada do i molo so adong hata ni Debata na dihilala ibana manondangi, manudu ibana di bagasan pardalanan. I do umbahen na didok ibana, firman-Mu menjadi pelita bagi kaki. Hatami do na patiurhon dalanku. Hatami do na manulu ahu di bagasan pardalanan. Molo sian pangantusion ni parpsalmen on, marsiarga do hata manulu, ndang holan tiur pardalanan niba, alai dipatudu Debata pardalanan niba, tu dia arah ni ngolu niba. I ma marhite hata ni Tuhanta. Alani i di hamu amanami dohot inanami, di angka tangiangnami saluhutna, marhite las ni rohamuna di bagasan manogot on, na pajongjong bagas di bagas ni tua, na naeng ingananmuna. Huhutanmu tu angka tingki na mangihut, hata ni Tuhanta ma na sai mian di tongatonga ni keluargamuna. Hata ni Tuhanta i ma na sai mian di bagasan panghaporseaon dohot haporseaon na tangkas di hamuna. Asa sogot haduan sungkun ni bagas on. Sintong songon pangkirimonta dohot tangiangta i, gabe bagas pangalapan di hata ni Tuhanta bagas on. Bagas pangalapan di dame holong na sian Tuhanta i bagas on pangkeonmuna. Jala gabe habaoran ni pasupasu nang di tongatonga ni angka na humaliang. Selamat membangun ma di halak amang dohot inang, Tuhanta ma na patuduhon ragam ni angka pasupasuna di hamuna. Jala hata ni Tuhanta on ma na gabe ojahan di hamuna di manogot on di las ni roha. Asa Tuhanta i marhite hatana manogunogu hamu patulushon bagas on, sahat ro di na singkop gantian ni angka pande bagas tu tingki na mangihut. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate di hatam ale Jahowa Tuhannami, songon ojahan ni las ni rohanami di manogot on, tarlumobi di keluarga ni amanami Amang Tampubolon, Inang Boru Malullang, na mangkalashon naeng pajongjongkon bagas di bagas ni tua nasida di manogot on. Tondi Parbadia ma Tuhan suru paurashon hatami sai maringanan di bagasan roha dohot pingkiran angka haporseaon nasida. Ai huboto hami do marhite haporseaonnami, tung hatami do na gabe hatiuron, tung hatami do na boi gabe sulu di pardalanannami di tongatonga ni portibi on. Manang aha pe na husangkapi hami, tulus do i patupaonmu hombar tu holong ni roham. Marhite Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Inang Boru Malullang, hutophon ma batu ojahan ni bagas on, bagas di bagas ni tuamuna, na huhutanmu tu angka tingki na mangihut marhite pande bagas na nihaposanmuna manjama bagas on. Anggiat ma bagas on sahat tulus tu singkopna, boi ingananmu tu angka tingki na mangihut, jala gabe bagas pangalapan di pasupasu na sian Tuhanta. Bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Amen. Bahat ma tu parhalado. Amang inang, sai denggan ma mardalan, ima panggabean, sai anggiat ma tu joloan on lam ditambai Tuhan di hamu rejeki nang angka kesehatan, tarlumobi angka bisuk di anakkon. Pasahat hami tu keluarga sambil martangiang hamu laho mambaen batu. Di bagasan rohamu pe laho martangiang boi. Sada pe boi. Parjolo baen batu, amang. Jolo batu, jolo batu. Jadi ngolu-ngolu tolu. Oke, dok katam. Ini enak, Kang. Amen. Ang si bawa. Ang bawa ini. Dit. Sini kau dulu. Bang, Oma. Ya, ya, mamuna, ada main mamuna. Nah, ya, dong, kos jauh. Oh, iya dong. Tiga lebar iba nongkosna. Lebar itu. Boi. Asal ma satu coba. Asal ma satu coba. Asal ma satu dong, sanggul lebih kalau coba. Tapi pardosa doang. Udah, bikin, Pak, bikin, Pak. Iya. Iya, satu. Dua. Oke, masukkan tangannya. Tiga kali masukkan. Jadilah yang baik, Mang, ya. Udah. Nah, berkati kami, ya Tuhan. Pandai bilang gitu, Mang. Nah, banyak bikin orang bohong, kata Jokowi. Ya. Bisa, Mang. Baru masuk, Mang, masuk itu hula-hula. Hula-hula. Hupasahat ma tu hamu hula-hula nami, raja i Manullang. Aduh, sok, Mang. Batunya lagi, Le. Jadi dia Binasa angka ulaon dohot rencana. Baru anggo na pasaut. Makana ingkon marhaposan tusi do hita. Jadi dison lae nunga dipatupa ho. Nah, sada bagas, ene, laho pajongjong sada bagas ma on. Jadi ma on bagas pangantaran ni anak ma on, pangantaran ni boru, satu jalan ni on. Nah, pengpeng ma hamu saurmatua, na laho angka mangingani bagas ma on, angka bagas, angka dalan ni ngolu ma on, na ro angka dalan ni angka parsaulian. Jadi songon i pe sidohononku tu hamu, nunga dipatupa hamu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat tapatupa sadari on. Nah, di peletakan batu pertama on, sahat ma singkop, Debata ma na pasauthon. Cakep, Mas. Batu jo, Bang. Taruh, Bang. Batu jo, Bang. Boru hula-hula manungkun boru. Masuk ma tu. Tapi tangiangku pomparanmi. Batu cantik, Pak, yang dibikinnya itu. Iya. Iya. Sama gelarnya. Katanya aku berkenan. Batunya, Le, kurang lagi. Sampai gua kok. Oke, masuk ma tu tulang. Pasahat hami ma tu tulang nami, Simanjuntak. Jadi tulangku, marhite naung dipaojakhon hami batu parsuhi on, tangiang nami ma i tu Amanta Debata, tulus ma sude, dapot angka na sinangkapan ni rohamuna tu joloan on, laengku da. Sambola Langit tulang, berarti ke Sambola juga gitu. Nah, baru masuk ke tulang Manalu. Nah, tulang on ni. Anu pe mangkatai, anu cara mangkatai anu. Di hamu amang bao dohot di edangku, na mamungka hamuna mulai peletakan batu pertama. Sai anggiat ma tutu sahat tu selesai annon diberkati Tuhan, nang songon i angka tukang pe, sai dilehon ma di hamuna pansarian, asa boi sampe simpul annon ulaon pasahathon, ima songon ujung-ujung on. Mauliate ma. Sai tulang Mangihut, masuk tulang tu. Coba aja batu nih, batu nih. Yang kecil-kecil aja, nggak usah yang besar. Yang kecil-kecil aja, nggak apa-apa. Sama perwakilan, Mak. Oke. Batu ni dia. Batu anu, bok ma i di hahotanna. Kasing ma di hasi kasing ma. Dituturi ma angka pande. Baru masuk tu. Iya. Oh, ya, Mang Ido itu. Ada tanda dulu bangun, aku kayak di sini. Aku tarbati itu, Mak. Oke. Mana si Amel tadi? Amel, ini dia, non. Jadi lobang padatnya, Amel. Kok ujung-ujung roham do matubu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu. Hot ma di batu-batuna. Hot ma nang di kacing-kacingna. Nang na mangulahon pe tong sai dipadao ma angka parmaraan. Songon i nang tukang. Mauliate ma di Tuhan. Jadi dalam horas. Holan i do na hudok. Itu aja pun langsung bisa itu. Baru masuk mata. Kaos kampung. Marhite serep ni roha dohot benget ni roha. Anggiat ma sibagas tua, sibuat tua, sibuat sangap on di tonga-tonga ni keluargamu. Oh, sada maniop batu, sada maniop semen. Ai, jadi mai mana pambadabu, ai mana? Lanjutkan Bapak lah sampai selesai. Habiskanlah itu. Semua, semua lo, Pak. Harus habis. Jadi na langsung kok saluhutna. Hudungi ma. Marende hita nomor 483, ayat 1 dohot peliatan tu tonga-tonga ni hurianta. Pasu-pasu songon-songonmu. Taseon ma. Pasu-pasu songon-songonmu, i do didok hatami, suru Tondi na Badia, bosur ma baen rohangki. Songgop ma tu rohangku, unang sai hulang mamereng, boi sandok diringku. Buat ma angka pangaran, unang songsong dalan i, mual ni angka ngoluan, ringkot do di rohangki. Songgop ma tu rohangku, unang sai holan mamereng, boi sandok diringku. Martangiang ma hita, rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di tano on songon na di ginjang. Lehon ma hami sadari on mangan siapari. Sesa ma dosanami songon na nisesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Taendehon amen. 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 Rap ma hita dison angka amang angka inang, pasahathon angka na hubuat hami. Tarlumobi ma nang di hamuna hulahula nami Raja Manullang dohot tulang nami Simanjuntak di bagasan tingki on. Songon i ma elek dohot pangidoan nami. Boti ma. Gabe amangboru. Laos patupa hamu ma na tapatupa i, rupani angka sipanganon.